Hkrisada a tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw, pranban ladaw hta laban masum ngu na shani rai nga ai. Chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, A shaning na laban masum ngu na shani hta, Karai Kasang a n htum n wai ai hpaji byeng ya, tsawra myit hte shi a tsawra ai kashu kasha ni hpe nhtoi kaba rai nga ai Yesu Hkristu hpang de kayin wa na matu saw shaga nga ai. Anhte a hkumhkrang hte prat a tengman ai lam hpe hkum tsup hkra dan dawng wa lu na matu, anhte a prat hpe up hkang nga ai shingnip ni yawm mat wa lu na matu, shi hte grau ni htep wa na matu, shi hkang da nga ai. Dai majaw, anhte a prat hta nsin sin ai shara yawng hta Karai Kasang a hpung shingkang htoi tu shangun na matu, nhtoi kaba hpang de kayin wa ra ga ai. Dai majaw, nawku hpung gaw anhte hpe dai ni sharawt ya nga ai. Shinggyim masha law law galaw ai nhtoi ni hta myit n dik nga ai sha, Hkristu a nhtoi hta hkawm sa ra nga ga ai. Chyum mungga daw langai hta Esaia gaw anhte a myit mada ai lam hpe n-gun jaw ya nga ai. Ndai myit mada lam gaw, Madu Karai Kasang shi nan anhte a nhtoi tai na matu lata la ai kaw na pru wa ai lam rai nga ai. Anhte hpa naw ra na kun? Ndai lam gaw shakawn kungdawn sara anhte hpe tsun nga ai. Madu Karai Kasang ra sharawng ai amyu masha ni gaw ngwipyaw nga ma ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 33 kaji 12 hta ka da nga ai. Shawng de anhte hpe ka-up da nna, zingri zingrat ai nsin a atsam kaw na lawt lu na shiga rai nga ai. Esaia ndai hku mung tsun da nga ai. Nsin kata e shanu nga ai amyu gaw nhtoi kaba mu lu nna, sung htum ai mungdan hta shanu nga ai ni a ntsa e nhtoi htoi tu na ra ai, nga nna mung ka da nga ai. Karai Kasang shi nan rai nga ai nhtoi gaw, Zebulun hte Nahtali mungdan zawn shagrit shanem ai Karai Kasang a kasha langai ngai a prat hta n mai byin ai lam law law hpe galaw lu ai atsam nga ai. Nhtoi kaba gaw anhte hpe lit li shangun ai kandang hpe la kau ya nna, lam madun ya ai hte anhte a myit masin hta na myit ung ang ai lam ni, hkrit tsang ra ai lam yawng hpe yeng seng kau ya ai majaw, anhte mung shakawn kungdawn sara hte rau ndai hku kahtap tsun lu ga ai. Madu gaw nye a nhtoi hte nye a hkye hkrang la ai wa rai nga ai. Kadai hpe ngai naw hkrit na rai ta? Ngu ai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 27 kaji 1 hpe tsun mai nga ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Pawlu gaw Korintu kaw nga ai nawku hpung shing n rai, shinggyim uhpung uhpawng hpe myit n pyaw lam tsun dan nga ai. Shi a kyang lailen hku nna nsin hte n chye chyang ai lam a shingnip hta naw shingbyi nga ai majaw, shi shanhte hpe daru ai hte sharin shaga ya nga ai. Shanhte a ga law hkat ai lam ni hte garan ginhka ai lam ni gaw, kabu gara shiga nhtoi htoi tu ai atsam a shingdu kaw na shanhte hpe pat kau ya nga ai. Dai majaw Pawlu gaw shanhte a lapran na ga law hkat ai lam ni, myit rawt ai lam ni gaw Hkristu a nhtoi hpe hkam la lu sai ngu kaja ai kumla ni n re ai hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, shanhte a lapran e nga ai yaw shada lam hpe bai myit dum shangun ai. Karai Kasang gaw ngai hpe kashing kamun jaw na matu n rai, kabu gara shiga hkaw tsun na matu shangun dat ai, nga nna mung tsun da nga ai. Dai majaw, shanhte a n san n seng ai nawku hpung, mung masa shing n rai, shanhte a garan ginhka ai, up hkang ai ngu ai masa hta, hpyan mayan byin na matu shi ningdang kau ai. Rai tim, Pawlu gaw kashing kamun hkam ai gaw shi a sasana magam hta n lawm ai ngu nna tsun mayu ai mung n rai nga ai. De a malai, kabu gara shiga gaw kashing kamun hkam na matu wenyi hpe htoi tu shangun nna, hkyen lajang ya ai nhtoi re ai ngu sharin ya nga ai. Marai langai ngai kashing kamun garai n hkam shi yang, kanu kawa langai ngai shing n rai, marai langai ngai a kanu kawa hpe kabu gara shiga a nhtoi hpe jai lang nna, hkrak sha tara ga sharin ya ra ai. Tsun mayu ai gaw, Pawlu gaw nsin hte n chye n chyang ai lam a shingnip hpe kabai kau nna, kashing kamun hkam na matu hkyen lajang ya ra ai lam ni rai nga ai. Kabu gara shiga a madung lam hpe anhte hpe shadut ya nga ai. Kabu gara ai shiga hta Esaia myihtoi ga gaw Hkristu a magam bungli hku nna dik wa nga sai lam hpe tsun da nga ai. Shi gaw Kaperna-um mare masha ni a prat hpe mung, htingbu Zebulun hte Nahtali mare na prat hpe mung, grai galai shai shangun ya nga ai. Shanhte a myit masin hte ginra de nhtoi hpe shi shapraw ya nga ai. Shi a nhtoi gaw shamai shatsai ya ai lam hte hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya ai hpe kamsha lu ai. Shi gaw shanhte a Gilad mung na tsi re ai hpe sakse madun dan ya nga ai. Ndai kaw na anhte sharin la ra ai lam gaw, nhtoi kaba a hkrang bung sumla ni hku nna anhte nga nga ai lam hpe mung kamsha lu nna, masha ni a prat hta nga nga ai nsin hpe yeng seng kau ra ai. Anhte hta rawng ai kabu gara shiga gaw, masha ni a manghkang ni hpe shayawm kau ya ra ai. Shanhte a shingnip ni hpe shayawm kau lu hkra, anhte a nhtoi kaba Hkristu hte grau ni htep hkra galaw ya ra ga ai. Dai ni nawku hpung gaw, anhte a myit masin yawng hpe nhtoi kaba Yesu Hkristu hpang de galai shai na matu shadut ya nga ai. Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Ngai hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta hkawm sa lu na n rai, asak a nhtoi hpe mung lu la na ra ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 12 hta mung ka da nga ai. Ndai nhtoi kaba nga ai shara shagu hta nsin gaw n-gun n rawng mat ai, shingjawng hkat ai lam ni hkoi mat wa ai, myit daw myit hten ai, hkrit tsang ai, pawt sindawng ai, myit marin ai, hkalem hkalau ai, masu hkalem ai, ra marit ai myit hte kaga n hkru n kaja ai lam ni yawng hkoi mat wa ai. Kabu gara shiga hte Hkristu a nhtoi tu ai shara shagu hta nsin kata e nga ai amyu masha ni gaw nhtoi kaba hpe mu lu ma ai. Dai majaw, nhtoi kaba Yesu Hkristu hpe hkan nang nna grau ni htep wa yang, anhte hkum nan nhtoi tai wa nna, anhte a grup yin hta shingnip shingna n nga mat na re, hpa majaw nga yang, shi a nhtoi hta anhte a nhtoi hpe mu lu ga ai.